Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. At tapang panunutek nga aramitan. Anya maninday ta? Basta, sigurado ang masorpresa da iti da ito yung aramidan. Kita man lang ang nuanyan to ti aramidan da. Misty, no anya man day ta? Agpanunot ka ko mga umuna. Amangan no maisagmak ka. Di ka kadiagdanag. Siyak ti makam mo. Sa anak tong ama isagmak. Misty, May salaaba nagtikayat ko ama sigurado. anya day ta? Nakasagana ka kadi nga agtungpal iti amin apaaramid ko. Dan, Ha? pagdamdamagan ka. Nakasagana ka kadi nga agtungpal iti anyaman apaaramid ko, kunak. When, Misty? Good. Nasaya at nukas na. Ala, paandara mong tilugan tay tulad na kon. Itikas na. Saan ka amadanagan iti posible nga aramidan ken ka ni Papa? Albert, anya ti inaramid mo ijay presinto. Apay adim magastayo ijay. Awan na si Mang. Jack mamati, Albert. Uray siya, Albert. Imposible nga awan ti rason no apay ading magastayo iti presinto. Ibagam nga minan no anya tinapasama. Da kayo kit dimat. Awan ko naklangarudan. Saan kayo nagdanan? Tagawit tayo. Saan tayo na dumagas iti sa dinuman? Makaino na kayong ton. Nakaturog atalagan ni Amado. Agur-urukan. Gamsyak. Diyak pa'y laang makatulog. Ada nagsardang alukan. Ada lakit din, Albert. Papanam, karidad. Ada nagsardang alugan iti Batog. Ada lakit din, Albert. Ay na, bayam kadidan. Damot-imot datulpag. Maturog kakit din, tapno makainanaka. Nakaturog sanda senyora, nana si Ma'am. Nalabit akasta. Tane, awan matan ti arimakmakda. Panagkunam, nana. Kaunot da tayon tungata? Ay, Jack amo balasak ko. Oh, apay anagsendaay ka. No, isagot ko nga ta ka ni senyora karidad to'y naawat ko apamadayaw. Maragsakan nga ta? Ha? Anya iti panagkunam, nana si Ma'am. Jack amo, lay ka balasan ko. Jack amo na anya ti sawa. Parbangunan iha. Pasensya kan, Papa. Adda ngamin paskan adinarayan mi kinidan. Ha? Naimasak ngamin tinakisarsarita kadagiti sigod agagayam ko. Idijak pa'y nagabron. Isang kapilitan ng inuroray naknidan. Mala, ingkaginanan iha. Sige, Papa. Kasaritak tulangan ni Dan inton bigat. Kinapudno na, nakariingak pa'y idisimbangpot kayo. Mama, Napnapanan nyo pa'y aya, iho. pangasiyo. Di ko makaungot na nana si Mang Kanlay ka. Takinapod nuna. Awis lang awis na agawit kami kalpasan ti seremonyas. Ngamsyak din ang lapot kadakwada. Albert, Rinambakan mi lang iti panagturpos ni Laika. Nangruna kat iso ti nakagunod iti kangatwa na pamadayaw. adula amin day ka. Pangasim, mama. No adda kaungot mo. Siyak ko ma. Saan ada nana si Mang?
Ay, Amo ka madiman ng tinamnam mo. Amo ka di mo magustuhan tinaramit ko. Ngem ulitok matakid dawon kan ka. Siyak ti ungtang. Saan adalay ka? Di maray kami iti may sa apaskan, sir. Gagayam ka no ni Ma'am Misty idi saan pa'y nag-abroad dagijay. Kasta ka di. Dahil tati agpaiso, sir. Patyandak ko ma. Amom dan. No kumata kapadpada da ka iti panagbiag. Awan kuman ti parikot. Ha? Anyo ti kayat mo asawan, sir? Awan kumati question nga uray kanayon kayo nga agkuyog iti anak ko. Uray sa dino ti papapalan nyo. Uray anya pa iti aramidin nyo. Sir Fausto. Tirigat na. Sanda ka kapadpada. Agnamnam ay kalaitan, gapo iti panang tulong kan ka ti anak ko. Ken, gapo iti panang tulong ko kan ka. Sir. Diyak kayat nga addan tumakuna dagiti papanyeros ko. No si ka... Sir. Di ka agdanag. Oh, Din mapasamak ti pampanunutin nyo. Agtali na edak laeng asuy-sulduan nyo. nasayata mom. Ngamin. Dayta talaga ti kaimudingam. Kablawan ka, Laika. Senyor, Pinagbilib na. Agasam ta nagunod mo ti kangatwan na pamadayaw iti panagturpos mo. talaga nga min nga inka gumaak tinagadala na imbag, senyor. Diyak kayat nga adati makunayo kanya. Diyak laing pagaro. Agasam, tunggal makita ka dito'y balay idi, kanayon kang agdaldalos. Uray na minsan lakuma, di ka pulos nakita ang nagripaso dito'y balay. Diyak pulos nakita ang nakumikom ka nga agaramit ka dagiti projects, ken daduma pa kasapulam iti pagadalan. Pasig at trabaho ti as-asikaswam dito'y balay. Kalpasan na, sika ti summa cum laude. Inka gumaak nga mina biningay-bingay ti oras ko, senyor. No para iti pagadalan laan. Kat no oras ko para iti trabaho diti balay no. Para laang iti trabaho ditoy. Talaga pinagbilib na. Senyor, kaya't kumot nga alaan dahi ti agundaway, nga agyaman kada kayo. Ha? No saan aga po iti pamilyayo, diyak magunod ti arapaap ko. Sa anak ko nakatulpos. Nagtali na edak ko maamanal. Laika? Agyaman naklaunay kada kayo, senyor. napingat mo at ti panagsarita yu itay kanilay ka, Amado. Karidad. Itala ang anariknak iti husto. Talaga gaya manasingpat ni Laika. Anya? Dayta ti agpaiso. Nariknak dayta bayat ti panagsarsarita mi. Sika, Amado ha? Intod kuan sa baligaya mon ti aramidam. Karidad. Talaga man? Di kalaangan ang bindok, Amado. Diyakon itulo Karidad, awan ka di ti panagtalik mo kanyak. Ha? Pangasim. Agtalik ka kanyak. Takas iti kanayon nga ibaga. Noan niya man tinagbiddo tak idi. Saanen ang maulit. Jak malipatan tinadlaw ko'y darabi. Jak lakid dagbindot. Da kami ti sursuruton day jalugan. Jak lang amin nailasin kan. Ken jak ba't nakita ti plate number na. Tapno nalaklak ako mamatrace. E dinadlaw na ngagturong ako ni Jefferson to. Si Minan. Katya ako na muna na panan na. Sino nga to day jay? Ada nga ta pa kay naigan na itinapasamak idi kanyak.
Kasayatan mo't lahat. No siyaklatan di makamoy tamin. Diyan ko ni bagbagay ti orasino. Oray kadag iti polis. Kampay iti. Napanak na kisiyar iti rabi iti presinto. Tapno saan lang nga madlaw ti amin. Ngamit ti sumaruno. Naskan nga ganada ko. Naimbag pa'y ni senyor, takinablaan na ko, nana si Mang. Ay nalay ka. Di mo namnamaan akablaawan na ka ni senyora. Di mo tumauray apulos dayta. Ha? Saan nga ugali ni senyora timang kablaaw kadagiti babaunan na? Iso arumbeng la ang mairwam kan. Sa bagay, nairwamak matket din, nana si Mang. Nasaya at nukasta. Awan nga rin tinamna mga awatan na nubilang. Taisagot ko kan kwa na ti medalya ti pamadayaw ko. Laika. Iso adya akong gamdan nga isagot ka ni Senyora Caridad. Ang mga noon niya pa'y ti aramidan na. Yak ninamna mo daytoy apan ang sarongkar mo kanyak dito opisina. Tita Caridad. Misti, balasang ko. Ada ka din napatag agagarayo kanya, tita? Awan mo't kit di. Ngam kailiw kumatan ti panagsarita ta, iha. Tita, Saan kamot ngaminan na sumarsarong kar iji balay? Nabayagan day dinaodi ayo umay mo ijay. Tawanan tinapalapas, iha. pasensya kayon, tita. Medyo makumikumak lang amin iti panangas asikasok iti negosyo ni Papa. Dayta kadila ang tirason, balasang ko. Tita, Ang mga nuada pa'y napatpatag arason. Ngam di mo la ibagbaga. awan tita. Aon gayam. Damag ko ang nagturpusan di babaw na niyo. Uwan. Nagunod na pa'y gayam ti kangatuan apang madayaw. Awan ti serbi day jay. Tita Caridad, Uray anya pa'y apamadayaw ti magunod day jay alay ka. Agdadata nga isukat babaonan milaang. Dayta kumati kanayon, apanunutab. Nagdakkelan ti nagbaliwan dayto resort, Panyero. Amumat. Dahito ilatan tinas asikasok kadagiti gundaway akayat ko ti maliliwa. Panyero. Manmano kamot ngamin nga umay dito ay. Nabayagan day dinaudi ayo umay mo. Pudno dayta, tamumat. Manipod idi adadakis ang napasama kini Albert. Kanayo na natikaratkat ti pamilya ti pangpangruna. Panyero. Agam sana bale. Tado manan ti waya kita. Nalabi ta masansan manan nga umayak dito ay. Nasayat no kasta panyero. Taklunan taman uno saan. Dakkel ti pasatikas ti adiso. Itinapalabas ta. Aginanakamot alay ka. Laglagi pam. Saan kan abasta babaunan laeng? Nagturpos kan. Pudno, nana si Mang. Ngam agdadata ababaunan naklata. No adak diti balay da Albert. Laika. Ngam ket di. Nalagan tirik na. Ngamin. Natunoy ko ti arapaap ko. Nga impagarot ko ajak ton pulos magunod. Na impaglakad din ta nagbalinak ababaunan dito eh. Balasan ko. Ti pamilya ni Albert ti nagbalin atulbak tapno agbaligi Napagsaritaan nyo ka din ka ni Albert. Noan niya ti sumaro no amaarami. Ha? Anya ti kayat mo asawan, nana si Mang. Laika. Amangan no tulungan na kamatlaang ni Albert ang maaddaan iti napimpintas at trabaho. No siyakla may sa. Uray no sa anan, nana. Ngamin, sobra-sobrang tinaitulong na kanya. Jack kayat nga abusuan ti kinasingpot ni Albert. Panayon lataan na dalos ti balaya.
Awan na pulos ti makunak no may papan iti panagdalusan. Talaga ang nagagatay jay alay ka. Pudno ang nagturposan. Ngam isulat tati kinagagat na. Saan na nagbaliw, Apolos? Ni, ada kayo gayam ditoy, senyora. Wan, kasangsangpot ko lang. Kaya tyo ka diti juice, wano kape, senyora? Saanan, nabsugak pa'y. Senyora, Naimbagman tar aramidem latta ti akam mo diti balay, kas babaunan. ha? Senyora, Nasayaat mo ta saan na di makkel ti ulom. dinto mapasamak dayta, senyora. Amok ti pagluglugarak. Amok ti bumigbig iti utang a naimbag anakan. Nasayaat mo. Nugas ta nga rod. Anya ti planom ita, ta nagturpos ka. Ha? Siguro, planom ti agig kat ababaunan ta nagturpos ka matan. Siguro, plano mo ti pumanaw ta nakaadal ka matan. Panawan na kami latan, anang paadal kan ka. Senyora, Kasta kayo mat nga minsan ka di. Di yo amo ti agsubad iti utang yo na imbaganakam. Apa man na maalayo ti kayat yo, sumiyag kayo matan. Agpukaw, akaslaawan ang yaman na. di kay agdanag, senyora. Saan ko nga aramidan dayta? Sa anak a pumanaw, akas itinamnamain nyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Oh, anya amado. Naipapas mo ka din ti kaadata dito yung resort. Kinapudno na, agkurang ti kanito ti kadata ditoy, Fausto. Si kakit din. Mabalin mo ti agsubli ditoy anytime. Laglagi pa madata ti akin kuko iti dito yung resort. Awan ti makalapad ka data nga umay ditoy. Sa bagay matkit dia. Imay tala sinarungkaran dagiti trabahador ditoy. Ken tapno amun tamatan. No adakit di rimso na parikot. Agam awan mo't gaya. Gusto ka, panyero. Alangaraw din. Mapantan. Tamangan kit din umadandanagan manen ni Caridad. Balaasan ko. Apay nga imbagam asaan ka nga agikat. Talagamot nga minasaan, nana si Mang. Anya, ang amlay ka, nakaturpos kan. Rumbang lako mga agtrabaho ka. Iaplikar mo ati inadal mo. Nana, Di mat kasta ti rumbang. Amok, babaing kalaang. Ngamin, agdadata nga utang mo anaing bag-anakam kadakwada ti panagturpos mo. Agam awan ti mapasamak ka. No day ta panagbain mo ti ikam iti prioridad. di kay agdanag. Dumtan tumatla siguro ti kanito ang makapagdesisyon na. Kat ikarit kada kayo. Ipanakkel dakto, gapu iti dayta a desisyon ko. Amo ka napatag ti makagapo, no apay ngay may dito ni Doña Caridad. Gusto ka di, Misty? Adala nagsaritaan mi, Dan. Diyak ka di mabalin amaamuan, no anyaman day ta nagsarita nyo. Ha? Sa anak mat ama kibibiyang, Misty. Iso na Ya lang talaga asaan ka ama kibibiyang. Saan mo nga amuan? Mabaling ka di, Dan? Misty? May salaang ti masigurado. Pabor para kanyak tikas jay apa nagsarita mi kini Tita Caridad. Iso a kasayaatan, nukas jay amasansan asarong karan na. Sigurado ka kadiya dito kalangan, panyero? Mabalin kamot nga itulod, aging kay Jibalayo. Saanan, panyero.
Panyero. Amumot ngayon bati kong tilugan ko iti parking lot. Kan may isa. Kaya't ko pa iti dumagas iti opisina ni Albert. Saan ka di amay sa dagita kadagiti saan akayat ni Albert? Panyero, Ang mga niya man ti panunutan na no kala at amakita na ka nga da iti opisina na, Panyero. di ka madanagan. Sana mapasamak da ita. Ngamin, awan mo ti mading aramida. Kan ibagak kan kuana ang naggaputa iti resort. Diyak ka muna anya ti pudno si Mang. Iso akayat kamat akasarita. Senyora, sika tinadagkat kanilay ka. Iso apatyak nga ammom no anya atalaga ti pampanunutan na. Anya ti kayat yu asawan, senyora. Kinasaritak ni Laika. Sinaludsod ko na anya ti plano na ita ta nagturpusan. Kuna naasaan nga agikat kas babaunan dito balay. Ha, Iso na lang ta sa anak pay, anak kasigurado. Amangan nga minukla at laptan apanawan na tayo dito eh. di ka agdanag, senyora. Saan akas jay ni Laika? No anya ti imbagana, iso ti aramidan na. Luawan mo't lagayam ti parikot dito, di agid natan nga agawid, iho. Umuna kayo latan, Papa. Albert? Saan pa yung oras ti pa nagre-retira? Jacket niya danto tumawad ka dagiti empleyado tayong agkusit iti oras na iti trabaho. Sabagay, husto ka, Albert. Takaduan ka dagiti empleyado. Aramiden da no anya ti aramiden dagiti amo da. Puno day ta, Papa. Amo da nga wan tinapatid, wano importante nga aramida. Iso ati kayat ko? Makita da nga adak dito eh. Aging gay tinaikadeng nga oras ti pa nagtatrabaho. Kaya't ko kumasarong karan ti anak ko iti opisina na, dan. Ngam, amo ka sa bali man ti pagawatan na. Sir, Diya kaya ta sa balin tumanan ti mapasamak. Iso asigalaan nga ti inawagan. Amo na ka di nga adak dito'y parking lot. di na nakita nga da kinasaritak iti cellphone, sir. Kat itay rimwarak, impakadak ang mapanak iti kantin. Iso nga wantam muna. Masaya at no kasta. Diyak ngamin kaya't nagpanunot manan iti sa balin ni Misty. Di kay agdanag, sir. Di na mamonda ito apa nagsarita tayo. Masaya at no kasta dan. Namin ano gaminin anak ko na kanyak ni Misty. At di mo kano kabailan ti agilimod ken kuana. Ha? Madda pa nagtalagkuhan ka. Sabay la kuma. Talalaki ka akasarsarita. Napan kapay gayam iti opisina ni Albert. Wen, karidad. Sinarong karak dyan anak tayo dyan opisina. Kastamot tayo dagiti empleyado. Kat naimbag ta saan manin ang nagpanunot iti sa bali ni Albert. Imbaga ka naggapo kami kini Fausto dyan resort. Nawatan naman. Ay, Apa nagsanay kay tinawag? awan matkit ti Amado. Adala na lagip ko. Anya dayta? Karidad, anya dayta kunak. Ibagam kanyak, bareng no adda maramidak. Awan, di mo ambon. Adalan na lagip ko. Apay na takas iti marikrik nana si Mang. Apay, Laika. Kas lakit din adadaka sa mapasamak. Ha? Apay aya? Madandanagan ak namin, nana. Anya? Ne, apa yan? Jakmat nga rudam mo. Kalaat-latan anariknak da ito eh. Si kakit dimad. Saan arumbang dayta?
Punasem day ta amarikrik nam balasang ko. Saan arumbeng nga agdanda nagkakit din? Adap na no, Dan. Matulungan na ka di. Anya dayta, Misty. Kaya't ko ang masabotahe dagiti negosyo da Albert nga imatunan na. Anya? No may pamuspusam nga aramidan dayta. Masiguradok atimat negosyo mi kinni papa. Isigurado nga agbalin analata. Misty? Kabailam ka di nga aramidan dayta. Narigat dayta papaaramid mo. No kasta. Di mo nga rod kabailan. Ha? Pagsalsaludsudan ka, Dan. Kabailam ka di, wano saan. No ada siguro umtas agundaway. Maipamuspusak. Bueno, ikan ka iti umdas agundaway. Ipamuspusam nga aramidan ti kayat ko. Nilaangan Albert di sana si Mangpet. Apay nga ta. Sa bagay, makumikom iti pa na nga si kaso na iti negosyo da. Amok nga doon aramidan na. Iso siguro nga awan pailaang nga aging gaita. Laika, Senyora, ada ka di pa aramid yung kanya? natural. Saan ka nga asitgan? No awan, ti iparamid ko. Senyora, Kartingam, yalaan na kiti mainom. Isarunom ijay salas. uwan senyora. Karte nga kayalaan ni senyora. Ang mga nung makaungot tumanan kanya. Kumusta mo tinagmalan mo ijay opisina, iha? Okay lang, papa. Awan magtiparikot. Nasaya at no kasta? Adda laang dagiti saggabasit ang parikot. Ngam nalakalaang ana solusyonan. Sa bagay, kabisado mong aramidan, saan ka di? Wan, papa. Iso nga awan ti parikot. Ket, kumusta mo't ni Dan? Okay lang tamat, papa. Kanayon nga iso timang tartarabay kanya may papan iti negosyo. Amuyo mat. Kabisado ng tiyamin. Talaga kami na nasorsorwanan iti husto ni Dan. Papa, Watsik nga orayan niya pa iti tumpuara parikot may papan iti negosyo. Kabalan na asol baret. Laika, apay adi ka pay lagi na na. Kunak no sumarunukan itay ijay silid. Apa man ang nakasangpot ni Albert. Saan pa lang amin ang nakaturog ni Senyora Caridad, Nana? Ha? Amang ano kalaat nga damasapol na. Amang ano makaungot no ginanaakit din asiririing pailaan. Ay, isumot lagayam. Ingkailatan maturog, Nana. Saan da ko napanunutan? Ay, kasano nga aramidak dayta. Kat jakmot makaturog nga awan ka iti silid ta. Nana, Ay, amangan nga Laika, umay ka man ditoy. Ha? makita yun, Nana. Naskan nga si kasot pay ni Senyora. Narigat daya kinid daw kanyak ni Misty. Ngamnas ka na tong palag. Iti ka nito ang mabistuak. Sigurado. Madadaalin ang maminpinsan ti panaggayam ni ni Albert. Ay, ngamawan ti maaramidak. Nasken atong palak ni Misty. Iso nga itapay laan. Nasken nga agpanunot akon iti pamuspusan. No kasano ti kasayaatan ang maaramid. Jak laki di tulok ang mapaay ni Misty iti kayat na. Tanong mapasamak dayta. Sigurado ang mapukaw matan. Tisang kabasit anam namak iti ayat na.
Anya ka diti aramidem, Caridad. Apay, amado? Amok no anya ti inaramid mo. Iso nga itala nga simrak ka dito'y selegta. Ha? Kumpurmila ditan ti impaparamid mo kinilay ka. Oh, dakos ka de? Ah! Babaunan tayo ni Laika. Trabaho na atong palan no anyaman ti ibilin ko kankwana. Kasanon, no nakita di anak mo. Anya? Laglagi pa, Caridad. Sana kayat ni Albert nga abuswen tayo ti karbangan dagiti babaonen. Kagura na rita. Aramidak no anyaman ti kayat kong aramidan. Amado. Aniya. Saan ang makapagkadkad ni Laika? Gaputa kayarigan na anagatang tayon ti kinatao na. Aniya. Oh, saan kit din, amado? Dakkalagatan kinabusbos iti panagatal na. Aking gaan katurpos. Iso akayat nasa unday ta. Nagatang tayon, ultimo kararwana. Caridad. Jak magustuhan ti kastangar aramidem. Amangan no kumaro ti sitwasyon kapoy ti daytangar aramidem. Anya kumaga po ako maro, asasawam. Dinto mapasamak dayta. Siya ti makamo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Alan, balasang ko. Aginanakan. Amo ka na banlog ka. Gapot akong pormiladitan nga impapaaramid kan ka ni senyora. Nana, Pinalpaliiw kamatkat, balasang ko. Amo, tila nang ibabaunan na kan ka. awan anyaman na, Nana si Mang. Babaunan nakmat namin na talaga dito balayda. Saan ka di? Ni Senyora Caridad ti Amok. Iso akarbangan na ti mangibaon kanya. Katrabang nalaan mo't nga agtong palak. Saan ka di? Ay, anyan. Nakasingsingpet ka talaga, Laika. Nana, Iso ang naglagan tiriknakan ka. Idi pa'y ladamo anam-amu ka. Amok ang nasayaat kan nasingpet ka a tao. Nagsapa ka na nakarubwat, iha. Masabak ngamin ang mapan iji opisina, papa. At dadagitinaskan nga iring Pasko a papeles. Amo yung maten? Saan arumbang amabaybay akti negosyo tayo? Iha. Diyak kaya't nga dati makunayo kanya. Isanas kan nga aramidak ti rumbang. Mala, adakan ka dayta. Ngam di ka din agarmosal. Ijay tulaangan kantin, papa. O sige, mapanakon. Sige, aganad ka. Nagadulakid din ti saan mo nakasapulan a papeles dito'y library ni Amado. Anya nga talang unay ayat akitoy. Di man samot tan masapul pa ya. Tinasayaat. Iban lang ko kit di amin ang dagitoy. Nay, Caridad. Anya ti aramidem dito ay. Daldalusak dito'y library apan naka-opisina matan dito'y balaya. Nagadugamin dagito'y saan samot tan a masapul a papeles. Iban lang ko laangan. Anya ka kadi. Sana rumbang nga maibalang dagita. Ayag mo man. Ano? Apay di mo pa'y lakayat ang maibulang dagita. At dapay dagiti pakaaramatan ka dagitoy. Nga uray daanan. Anya ko ma? Di nakmat lang maawatan nga uray ilawlawag ko. Mala, siya kung ti makamo ka dagitoy. Sana rumbang ang maibalang dagitoy a papeles. Kasla na puyatan ka, Dan. Misty, Adda ka di parikot? awan man. Iso na laang ta nagpuypuyatak apinan panonot. Noan niya ti kasayaatan ang maaramid. Tapno matungpal ti kayat mo ang mapasamak. Iti negosyo da Albert.
Nasaya at mat na ikikam gayam iti importansya dayta. Di ka mabalin apaayan. Amom dayta. Dan, Iso akas iti na ikarik. Ikagumaak nga ramidan ti amin. Tapno agbaligit ti kayat mo ang mapasamak. At damatmadlaw ko, nana si Mang. Anya dayta, Laika. Kaslasan ang matagtagari ni Albert Danda ni di natapayan kasarita. Kabisado ko ni Albert, balasang ko. At dalakit di magburburibor kan kuana. Anya? Sigurado dayta, Laika. Isu na laang, ta jak amo no anya. Panag ko na. Kabailan ng ornusan no anyaman dayta, nana. Sa bagay, amok no anya ti kapasidad ni Albert. Isu nga umayonak itinakunam. Ammo na nga ipamuspusan ti amin. Tapno masulbar ti anyaman aparikot na. Jak amo no gusto na ito'y nga aramidak. Ngimnas ken ngagpaspasara kak. Jak kayat amasayang ti amin anagbanlugan. Iswarumbag lang aramidak mat ti amok ama kapasaya at iti amin anay puntar ko. Sapay lang kumahtasan abisi ni attorney. Maklatulakit din ni Misty iti daytoy. Ngam pasayatan nga aramidak ti amok arumban. Tapno jak tukit ti agbabawi. At dadagiti banag anaskan nga aramidak asisya. Tamok. Saan nga ayunan ni Misty no ibagagpailagan ko na. Katidakas na. Amangan no isumanan ti pakaigapuan ti panagsubang mi. Iswa kasayatan no siyaklangan ti makaammo iti amin. O anya, Laika. Kabaalam ka di ba? Uwan, senyora. Di kay madalagan. Kabaala. Rumbang laeng, taday tamat at talaga ti trabaho. Ha? Kartingam, iti deja abanda ti papananta. Mas daawak ita. Itala dito mismo palengke ti nagdatangan mi kadagiti masapsapol iti balay. Sigud-sigud mo na iti grocery ti katpapanan mi. Ngam apay adito'y ita ti ayan mi. Di ka manan matagtagali. Di mo kunaan ngagpampanunod ka. Talaga akas tatar aramidak, Misty. Dan, Nasken ang makapanunutak iti kapintasan ang maaramid. Di ka ngamin kaya tapaayan. nasayat no kasta. Misty, Kas itinakunakon kan kay di kalman. Ipaay ko ti umdas agundaway akasapulam. Basta tinapatan, maadal mo ti kasayaatan ang maaramid. May sa ti kayat asawan ti kasta nga inaramid ni Senyora, Laika. Nana, Parparigaten na ka ti amo ta. napanunot ko matanday ta. Ngam awan anyaman na kanyak. Laika? Nairuha makiti uray anya akita ti trabaho. Uray kasano kadagsan. Iso a simple lang ti kasdi nga inaramid ni Senyora Caridad. Ay, oo na yan. Anya nga tan ti mapaspasamak ka ni Senyora. Apay akom pormi matlatan ti maararamid na. Nana, di yun ikaskaso. Amangan no kaya't nalaang amasubot ti nagastos daan ng paadal kanya. Ammo nga tan ni Albert daytoy a mapaspasamak. Ay, pangaasim, Nana. Di mon ibagbagak ni Albert. Diyak kaya't nga isuda pa'y nga agina ti agsuba. kasapulak ti tao ang mga ramid iti rumbang ko mga ramidak. Diyak ngamin mabaling tagpaliw. Ang mga numabistoak. Mas daw laki din na Albert. No siyak amis mo timang paliw kinkwana.
No anyaman nga minan tinapanpanunot ni Misty. Apay akayat namot ita amalogi ti negosyo da Albert. Ay, sabagay. May sa ti amok arason. No pumanglaw da Albert, nalabig nga umanugotin ang magikalay sa kinkwana. Nasakit para kanyak apanunutin dayta. Ngam talaga nga iso ti turong na. Awanan ti sa balipay. Amo nga dadagiti kayat mga ibagakanyak, Simang. Sige, agsaw ka. Senyor. Alan, ibagamon no anya dayta. Awan mo, senyor. Sigurado ka? Wen, senyor. Ala, no di mo kayat nga ibagakanyak. Awan nga ron ti maramida. Ngam no bilang tagbaliw ti panunot mo. Amom ang nakasaganak adumngag, Siman. Pampanunuta ka kasayatan siguro. Nagbakasyon tayo, amado. Karidan? Tabayagan na saan tayo naramid dayta? Saan ka di? Tirigat na. Amangan no saan tamay kuyog ni Albert. Amangan no datala ang ti makabakasyon. Anya? Amumat nga do ti as-asikasuan ni Albert. Agam maguray ka man, Karidad. Apay akalata na panunot mo ti agbakasyon. Anya ti makagapo? Awan mo ta. Ngam na panunot ko laang nga amangan kit dimot no kasapulan tayo ti kanito asa nga pamilya. Taamangan no dita ama solusyonan tayo ti amin. Anya? Iso apadasa ka kasarita ni Albert. Barang no umanlugot iti singasing ko. Masaya at matadi kay nagsasao ni Senyor Amado, Nana Simang. Laika. Amangan ngamin numaaman tumot laang ni Albert ti amin. Diyak kaya ta mapasamak dayta. Dayta tinapanunod ko. Iso nga imbagak ka ni Senyor Amado nga awan ti parikot ta. Nana, Ay, tirigat na. Amangan no di naksardengan. Wano saan? Amangan no sikat ti isublat na akasarita. di ka danag. Awan ti maamuan na kanyak. Oh, apay ang nagsanaay kayo tinaunag. Pampanunutak lang amin. Amangan no makatulong kadata ni Senyor Amado. Ha? Amangan no isumot kit di ti makaipaay iti solusyon ti amin. Nana, di matlikliklikan ta nga darum so adida pagkikinaawatan. Gapulaan kanyak. Sabagay matkit di Ala, lipatemon tinaibaga. Ano kan aramidan nyo dito Mama? Ada sinarungkarak agayam ko, iho. Malabsak matlaangan ti opisinam, iso adim magasakon. Nagmerienda kayo ka din? Di nakpakadanagan, iho. Nabsugak paya. Nadlaw ko anapintas ti performance dagiti empleyado. Ta nakaragragsak daan ang kablaaw kanyak. Apaman ang nakita dak alimabas iti ayanda. Itay agturungak diti opisinam, iho. Day tati kang runa na bilin ko kadakwada, Mama. Pakitaan day tinasayate asino man ni Omay ditay. Kasta ka di? Panagkunak, Mama. Saan lang nga basta kaya't nakasarungkaran ditay? Marikrik na nga da kaya't mga ibaga. Albert. Anya day ta, Mama. Sige, ibaga. Para kada tayo daytoy anapadunot ko.
Iho, Mama, amo ka makumikom ka. Ngam sapay la kuma, tapanunutam anaimbag da itoy. anya dayta? Pampanunutan mi kan ni papam. Agasayaatan no umadayo tayo pay lang diti lugar tayo. Anya? Para dayta iti pagsayaatan tayo, iho. Mama, no kaya ti tagbakasyon ka ni Papa? Sige laan. Ngayon pasensya kayo. Tadi kay mabalin ako yugan. Awan ti mga sikaso kadagiti negosyo tayo. Iho, kasapulam ti inana. Kan kapintasan no umadayo tayo pay lang para iti siguridad tayo. Apay mama, agpagkat tayo ka di? Apay, nalipata mo nga da nagpanggap iti biyag mo? Anya? Nabayagan day dyan mama. Tawanan ti naglabas. Saan mo ti na naulit pa eh? Ngam saan anamuan dagiti pulis no asino day jay? Agpapanpay, mama. Amok, awan ti daga sa mapasama. Gaputawan mo ti madingar aramidan. Isong awan na pulos ti pagdanagat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagbayag ka magtan anak kasubli. Napnapanam ka di. Pasensya kan, Misty. At dala sinarak ko at tao. Sino? Tao ang makatulong. Tapno agbaligi ka iti planom iti negosyo da Albert. Anya? Nadadaol ka din ti ulong, Dan. Ha? Apay, Misty? Dadala ang tirumbang amakaam mo iti amin. Apay nga imbagam iti sabali. Misty, relax. Agkalma ka kumalaan. Kasano nga ang kalmaak? Kat adda nang ibagaam iti plano. Awan ti nang ibagaak. Datalaan ti makam mo. Apay nga rod nga da sinarak mo at tao. Dayjay ti mangadal iti amin. Maipapan iti operasyon ti negosyo da Albert. Iso ti mangipakaam mo kanyak iti amin. Tanusyak mismo. Ang mga nudumlaw ni Albert. Nakarkaro ang mabistuta. Ha? Iso adi ka madanagan. Relax ka lang, kunakmat. Bayam asyak ti dumiskarte iti kasayaatan ang maaramin. Kat masigurado kin ka, saan to ang mabisto ni Albert a plinanom ti amin. Nagapuam, Karidad. Di ka man lang nagpakada kanyak. Si Kamat. Di ka madanagan, tawan ti madi nga inaramid ko. Karidad, Napanak iti ayan ti anak ta. Kinasaritak maipapan iti planok a bakasyon. ket anya ti kunana. Di na kayat ti agbakasyon. Ay, Imbagak pa yan a para iti siguridad tayo. Ngam di nalata kayat. Makumikom ka no. Karidad, di mo kumatagidaksan da ito eh. Ngam imbagak matankan ka. Di mo malukoy ti anak mo iti kayat mo a bakasyon. Amado, Iswa kasayaatan siguro, no saan tapay lang a pakibiyangan. Tama nga no kumarukit diti kinaatap na kadatan. Kas na bakasyon mo tinaalingag ko asaritaan itay da senyor kan senyora, nana si Mang. Laika, Plan-plan mo doon sa mo ti bakasyon. ang mga nuplano da ayadayo ni Senyorito Albert. Anya? Apoy ayan dayuda. Jakam mo, Laika. Kasanon di trabaho na. Kasanon dagiti negosyo da nga imatunan na. Ay, jakam mo. Jak masungbatan dayta asaludsud mo.
no anyaman laang ti bagan. I-cancel ko ti amon na. Diyak kaya't akasarita ita. Nang runakit adda na patag-apang panunutak. Apay adi mo sinungbatan ti awag. Ha? Dan? Adda ka matgayam dita. Asino diyo mawawag? Apay adi mo sinungbatan? Ni Papa. Oh, mutlagayam. Apay nga rod adi mo sinungbatan? Diyak kayat. Isa ano agda magtukan ka. Ibagam abisi ang tapno saan nga agpasugnod. Pabayasaan na sinungbatan ni Misty tiyawag ko. Adda nga tamanan parikot, wano makumikom lang. Sapay lang ko mata makumikom lang. Inda ko niti kotsek. Agawin aklangan. Sapay jak makaid na nukas jaya di naktikas ka sa tiyanak ko. Amkak nga mga no at damanan di na nagustuhan. Agam sapay lang kumatawan. Talagang minadyak kayat nga darum so adi ni pagkinaawatan nga agama. Amo kaparparigatan na ka ni Caridad. Ha? Senyor? Uray di mo aklunan kanyak. Amo, mapalpaliw ko. Saan mat, senyor? Talagamat ngamin at trabaho ti Papa Aramid na. Ay, anyan. Uray anya gayam ter aramidan kan kati asawak. Nasingpat kalata. Senyor, awan ti madi iti aramidan ni Senyora Caridad. Babaunan nak ditoy. Iso ti amok. Da kayo. Rumbang lang arod ngagtong palak iti anyaman nga ibilin nyo kanya. Amom balasan ko? Masubadan to dayta kinasingpat mo. Senyor, Amok dayta. Ket sapay la kuma, tamaano samlatta ti mapaspasamak kan ka ditoy. Ay nalay ka, jakla kuman ibagapay tinapalabas. Ang panagkunak, nasken amaamwam, tapno ammom no apay akas jay ti mapaspasama. Nana, Kadagiti agasawa, ni Senyor Amado ti makuna at talaga anasingpat. ha? Kasano anasingpet? Katlinoko na ni Senyora? Di mo pigsaan ti agsao. Amangan no adda makangagkat ka. Ha? Nasingpat ni Senyor. Nagloko la idi. Gapumatla iti ugali ni Senyora. Anya? Day tati agpaiso. Sigud nga minan abotangera kan suplada ni Senyora. Medyo nagbaliw lang iti nagsinubyanda kan ni Senyor. Kalpasan anak relasyon iti sabali. Anya? Kat day tapay ti makagapo. No apay anapalalo ti kinasingad da Senyor Amado kan Sir Fausto. Ngamin. Adda nagsardang akot si iti batog. Dito kalaang siya kung ti mangkita no asino. Amangan matkit din no ni Senyorita Misty. Nasaya at met. Tadi to'y kalagan nga imay panyero. Agawid ako man, masikura na kaji balay. Naimbagtad na ka dito'y balayo. Manmanuak matlaang nga rumrumuara. Nulang adanas ka nga sikas wag kadagiti negosyo ta. Bueno saan, no agkuyog ta. Amado, Panyero, adda ka di manan parikot. jak ko makayat a panunutan a parikot. Jak malapdan ti bagi. May papanmangatan kini Misty. Di na sinungbatan ti awag ko itay. Apay nga agisem ka, panyero. Si kakit di, met.
Adda iti opisina di anak mo. Anya tamom no adda napateg nga aramidan na. Iso adi na sinungbatan ti awag mo. Ay, panyero. Di ka nga nagpanunot adagos iti sana may parbeng. Amuambay nga umuna no anya ti makagapo. Iti kasta, di ka agdandanag. Tsaka mo narumbang da ito nga aramida kasi mga ngam padasok ti agki daw iti tulong kan ka. Senyora, Naasidagtirik na kan ka ti anak ko. Kaya't ko tulungan nak ang mga lukoy kan kwa na. Tapno umanugot nga agbakasyon kami. Jack maikari, senyora. Ang padasak akasarita. May sala nga ba nagtikidawag? Jack kaya't akasarita ni Laika ni Albert. Senyora, Dakkel nga minti atap ko aday jay alay ka ti makagapo. No apay adyak maalukoy ni Albert asumurot kada kami. Iso adyak kayat ang makasarita na ni Albert. Laika, gusto ka. Ano ti kayat mo asawan, nana si Mang? Talaga a plano da senyora ti agbakasyon. Kat gusto akmat. Ha? Kaya't da ayadayukan ka ni Sir Albert. Apay, nana. Jaka mo. Angam panagkunak. Agpada kami iti atap ka ni senyora. Nga anya, nana. Saan kumat nga inlimod kan katipaliw ko? Laika, agayat kan ka ni Sir Albert. Nana, pangaasiyo. Diyo ikan iti kay papanantikin na singpot kanyak ni Albert. Balasang ko. Diyak kaya't nga adama ko, nana. Numakadanon kan kwa na dagita nga atap yo. Anya nga idan? Adan na amuang ijay binilin mo? Misty, saan akas ka rin na ti paparamid ko iti dayja a tao? Narigat tagdarasodos. Kan maysa, ti panaggayam mi kan ni Albert ti madadaal, no agbidotak. Iso a pangaasim ko mamad. Dahil tati kayat ko nga ibagakan ka. Aggayam kayo kin ni Albert. Yung nangala ka pa ilang iti sabali ang mga ramid iti kabaalamat nga aramidan. Ha? Adayo nga agatap ni Albert nga ad-adalam dagiti tignay na. No si kaamis mo ti aggunay. Akampay ide. Agpaisuro ka kadagiti rumbang ang maaramid. Gayam na ka. Kat agtalagkan ka dayjay. Kang runaan iti amin. Di nalakit di yimot kan kati anyaman nga ammo na may papan iti negosyo. Ha? Babaan iti kasyay nga aramidam. Nalaklaka ang maipatungpal mo ti plano. Likaridad ti akin nakam iti dahita, panyero. Adda ka di kayat mo nga ibaga? Uma, ang jacket a pagsaritaan ta. Adda gamin karek iti anak ko. Panyero. Jak kayat a nakarkaro aguraan nak ti anak ko. Iso jak kayat a pagsaritaan ta. Kasla maawat akong ti kayat mo asawan. Pangasi mamado. Di mo iruangan ti amin. Tapno pagsaritaan ta ti may papan iti dayta abanag. Loiso ti kunam, matungpal, panyero. Agyaman na. May baglangan ta maawatam ti kayat ko asawan. Bili ni nana si Maa di tuyak pa lang. Adamin di tati ama ni Senyorita Misty. Iso pala kano ti makamo ang mga sikaso iti sa nga ili. Agtali na udak kano pa lang dito silid. Tamaan kat din nung makaramid ak iti saan ang magustuhan ni Senyora. Kat kakaasyak lang. Anyan ti kastoy.
Isimpak man kiti dagiti rikaman ko. Itaman laangan ang masukainak dagitoy. Makumin kumak namin iditi panagadal ko. Iso nga itaman laangan ang maasikasok dagitoy. Dagitoy napapatag a papeles ngayon paidulin kanyak day dinanang. At damat dito'y dagiti dadumapay ang napapatag a... Ha? Ay, Diyos ko. Daytoy aladawan day dinanang. Nakaragragsak. Kasla si bibiyag pay lang iti panagrik na. Gapo iti panakakitak iti daytoy aladawan na. Kasla saan ko anapukaw day dinanang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Ayan nilay ka. Ada ijay silid mi, senyora. Anya ti aramidan na ijay. Amo na nga ada sa nga ili, apay nga dakit din ijay. Senyora, pangaasiyo ko ma. Amangan gamin no adda di yung magustuhan ang maaramid nila ka, kat makaungat kayo. Anya? Diyak kaya ta makaaramid nila ka iti di yung magustuhan. Iso nga imbagakkan ko na asyaklatan ti mga sikaso kan ni Sir Fausto. Naimbag kanya, takabisado kon ti aramida. Alaman laangan, makamo ka. Ngam di nakpabasulan no adadakas ang mapasamak kan ka, Simang. Uwan, senyora. Di kay agdanag. Alangarod, asikasuam da amado kan Fausto. Nagkapoy kamutan. Aging gayta. Di ka pala nakasidag kin ni Albert? Asa polak ti resulta ti pinaaramid ko kin ka. Isong agtignay kan, sakbay amalado ti amin. Ala, urayik ti resulta ti paparamid ko ken ka. Laglagi pom asyak ti maibabay no di ka agbaligi. Ala nga roden. Bye. Anya mo tinda jata. Nagsimple lang ti paparamid ko. Ngam awan kanupay lang ti maibaga na kanyak. Dan, Oh, Misty. adda pa na. Mabaling ka di ako yung ganyan. Ha? Sa dino? Mabaling ka di, Dan. Sumurot ka latan. Saan kan akong di da magpailaan? Taamok akay kayat mo matnukad kadwana. Anya galakid din aya Fausto. Adda ka lang nga roden ditoy. Mangrabi ikan ditoy. Nalawag pa lang, Panyero. Ken, jak kaya't ang makataktakak unay kada kayo. Saan ka ang makataktak? Anya ka kadi? Saanan, Panyero? Imbagak mutankan ka. Kaya't ko ang masangputan nak ni Miss TJ Balay. Talaga ka di adya kon mapagbaliw ti pangadeng mo. Latingitak, Panyero. Iti sabalin to siguro agundaway. Mala. Sikati makam mo, Panyero. Akin pala iti dayta, Misty. Kadalak iti high school. Ha? Gayam ko kunak manlaangan. Gayam mikin ni Albert. Anya ti aramiden ta dita? Addapas kan dita balayda. Inawis na. Kan kayat kumat agundawayan ti panagkita mi. Tapno makapagsarita kami anaimbang. Ha? Ado ti kayat ko pagsaritaan mi iti dayta gayam ko. Ala, mabait lang arod. Taumay ko ilukat tiri daw tilogan dita batog mo. Ita ta nakapanawan ni Fausto. Kaya't ko asika lang ti aggunay. Laika. Ha? Nilaang si Mang tinakakaamuan ang asasikaso kada Fausto itaya. Iso nga ita. Batang mumat.
Nalawag? Matungpal, senyora. Aguray ka man. Apay, senyora? Apay akas tarag iti matam? Kas lalap-lapas mo nagsangit? Pasensya kayon, senyora. Nagsangit ka kadi? Jack ilibak, senyora. Nakita kami ti imot ko aladawan day di inak. Itay nagsukay na kadagiti alikaman ko. Day ti makagapo, no apay ang nagsangit ah. Adula amin. Arte. Ita ka man langan. Anyalakit din ni senyora. Aramida ket tindagiti trabaho. Amang ano makaungat ket limanan. Rujak pay lang tignan. Talaga babak ng amin dagiti gagayem ni Misty. Nadnadlaw ka po iti lang nga dagiti dimar ay iti daytoy apaskan. Ken nagpintas daytoy abalay. Nagarbo pa iti angay apaskan. No labsen ti agsarita. Ado ti agkakapintas a babae iti daytoy apaskan. Ngam no apay asaan a maisina ti imatang ko ken ni Misty. Talaga nga isolaan ti pagirayan ti riknak. Natnagan at talaga ti riknak kinkwana. Iso nga uray anya siguro ti paaramid na kanyak. Nakasagana ang agtungpal. Dan, Oh, Misty. Apay nga nasigad nak. okay ka kadilaan? Ada ka di parikot? Ni, awan. Awan, Misty. Anya kumamot nga iti parikot. Wala, takasanumot namin. Mulmulang dengan nakmatlatan. Itay pa'y apay payapayan ka tapno umasidag ka kanyak. Ngam di nakmatikas kaso. Agkakatawalakat nga ro dagiti kasarsaritak itay. Ha? Kasta ka di? Pasensya kan, Misty. Diyak na imano ti panangayab mo kanyak. Laika, anya ti aramidem. Ha? Senyor? Anya ti aramidem ko nak. Apa asik sikalat tantag-tigtignay. Ayan ni Simang. Kabaalak day to, senyor. Uray din akong tulungan ni Nana si Mang. Kabaalak ko day to. Saan mo asuluan ti trabaho, Laika? Okay laang, senyor. Itay namin ada sa nga iliyo. Nila ang Nana si Mang tinakakaamuan na nga si kaso kada kayo. Ha? Iso nga ita, siyak matanti makaamo. Kan may sa, day tatibili ni Senyora Caridad. Sigurado ang makaungat day jay no jak tong palan ti kayat na. Pasensya kan, Albert, ha? Ang pangaasim ko ma, tadi mo ikan iti sabali aka ipapananday to nga ibaga. Anya dayta, Nana si Mang. Albert, apay adi mo kaya ti sumurot kada mamam nga agbakasyon. Ah, Nabayagan day dinaudi apa nagkukuyog yung nga agbakasyon. Saan ka di? Nana si Mang. Kinasarita na kakadi ni Mama. Ha? Ibagaya man kanyak tagpayso. Kinasarita na kayo ni Mama. May papan iti dayta abanag. Oh. Jack ilibak. Ngam kayat na laang amaamuan. No apay adi ka umanugot iti kayat na. Rabiin. Kunak no masangpot ako ni tayo dito iti anak ko. Ngam awan pa'y matlagayang. Sa di naman nga tan tinaparanda ka ni Dan. Pamuklatan. Agkadua manin dagijay. Anyan. Kanayon latan nakastoy. Sipon mo't nagipang tati anak ko. Nagamakakon amang komprontar. Wano makibiyang kadagitar aramidin na. Amang ano'y paypayso na akatalan tibukod na abiyag. Diya kaya't mapasamak na ita. Ano saklatan ti kastoy a sitwasyon?
Basta makit-kita ti anak ko. Ngamin, jak ka ba ilan no dadakes ang mapasamak ken kuana? Saan ta ka di pa nga agawid, Misty? Anya ka magtandan. Mangrugi apoy lang nga ganjoy. Ang mga no makaungit man ni Papam. Amom apanunutan ti panagpungtot ni Papa? Ngam di mo panunutan ti panagpungtot ka, ha? Misty? Amom mo nakdan. Amom no kasanuak amakaungat. Ang mga no kayat mo adikan ikaskaso. Iti oray ka anuman. Anya? Ni, saan Misty? Apay nga aramidam day ta? Na di mo kaya't amakaungatakan ka. Agtungpal ka kanyak. Naawatam, Dan? Uwan, Misty. Matungpal ti kayat mo. Naimbagtasan ang nakaungat kada kayo ni Albert, Nana Simang. Impak pakaunak mutken kuana, adi na kumaikan iti sabali aka ipapanam ti imbagak. Nana, Sigurado nga min naagdamag to kanyak ni Senyora Caridad. No awan ti maisungbat ko, kawatan adyak na aramid ti papa-aramid nga. kat, anya nga iti ko na ni Albert. Ay, impatangken na ti panggedeng na. Makaammo ka nun dagiti dadakkel na no kayat dati ang bakasyon. Angam talaga kano asaan asumurot kadakwada. Agbati kano ditoy, taasi kaswen na dagiti negosyo da. Nana, Angam amok, marikriknak. Adda ti saan ang mapanawan ni Albert. Isu adi na kayat ti sumurot kadagiti dadakkel na. No bilang taag bakasyon da. Gusto kayo, sir. Kadwak ita ni Ma'am Misty. Nagpakuyog ngamin kanyak. Sa dino man ang tiyayan niyo? Apayan ang riwawa dita. Di maray kami itimay sa Paskan. Paskan ti kadalan na kano iti high school. Anya nga oras kayo gagawin? Ay, jak pa'y maibaga, sir. Aw-awisi kon itay nga agawid. Ngam kinagura na. Isu ajak maibaga. Noon niya nga oras ang makaawid kami, sir. Malangarot. Di mo baybayan ti anak ko. Nuat tadagas ang mapasama kadwana. Sikat kag sumpat kanya. Dan. Uwan, Sir Fausto. Mawatak. Kat di kay agdanag. Agdalan nga umuna iti rabaw ti bangkay ko. Ti asino man nga agpanggap iti dakas ken ni Ma'am Misty. Caridad, balikid ka balikid iti dam. Tiyak makaturog. Tiyak makaid na. Anya nga minti parikot aya. Tiyak ambo. Tiyak maawatan ti bagik. Ay, dahil tatirigat na kan ka. Nagaduntumot kami na pagparparikutan. Amado, Kliklikam tiyag panunot iti kumpurmila dita. Iti kasta. Saan ka nga alo si Isen? apay ay asyaklaktan ti makitkitam, amado. Ne, apay ngay makaungat ka. Anya ka matan. Ibagbagak la ti rumbang aramidam tapno makaturog ka. Isu adi ka kumagpungto. Laika, naisaganam ka din ti pagarmusaran? Uwan, Nana Simang. Nasaya at launay. Inaka din ringan ni Albert? Ay, syaklaangan. Ha? Alan, agidasarkan. Siya kun ti mapanmangriing kan ni Albert. Misty, anyat napasamak kan ka, iha. Apay akasta ti langam. Pasensya kayon, tita. Ada nga min dinarayak apas kan idirapi. Isumat lagayam. Nakapasyar kayo man, tita. Ada ka di parikot? Iha,
Amo matasaan ka na sabsabali kanya. Tita, Numabalbalin na oray inaldaw ko maasarong karan ka diti opisinam. Ngam amok mat ama kumikom ka. Jakmat kaya ti makasinga. kumusta ni Albert, tita? Ay, plano ko mga agbakasyon kami. Tapno maya dayo pa'y laang kanilay ka. Ngam di na kayat ti sumurot. Apay, tita. Apay adi na maadaywan day alay ka. Misty, Apay nga special na unay kan kuana day jay ababaunan. di kagdanag. Siyak ti makamo. Jakmat o manugot no bilang laang. Taday jay alay ka. Agtalinaod ababaunan ni. Aging kaingkana. Anya ti kayat yu asawan, tita Caridad? Patsyo nga damot pa nagatap mo nga gusto ni Albert iti day jay a babae. Husto ka di, iha? Kaya't ko amamuan ti pudno. Agat-atap ka. Saan ka di? Pudno, tita. Isuan na dagsan ti darak iti babaunan niya. Kung nagtupay kat, kasta akmat laang, Misty. Ngam kas iti nakon-akon. Di kagdanag, tadyak lakit di umanugot, taday-jay ababaunan. Kat agtalinaod amay sa laang ababaunan, nga oray nakaturposan. Panagkunayo, tita. Dinto nga ta ipamuspusan ni Albert ti amin. Siyak ti ina ni Albert? Iso akabaula katubngaran ti anyaman akayat na. No imbaga ka Jack itulo. Nasingod ka iti anak ko, saan ka di? Senyora, Pagdamdamagan ka. Nasingod ka ni Albert, saan ka di? jak ilibak dayta, senyora. Amo yumot nga adal kami pailaan ken ni Albert. Nasingod kamin iti tunggal maysa. Nukasta nga rod. Agibagbagakan ka ti anak ko, iti palimod na. Ha, Sungbatan nak. nabayagan asaan, senyora. Anya. No idi agad adal kami pay. Wen, kanayon nga ibaga na kanyak ti amin. Ngam no itatagpada kamin ama kumikom kadagiti trabaho mi. Saanen? Kasta ka di. Sayang, awan nga rod ti maitulong mo. Ha, Agsaysayang aklaang iti kanito ang makisar saritaken ka. Saan na pa nang insulto day Jayden? Prangka at tao ni tita Caridad. Imbaga na lang ang tiyagpaiso. ha. Kayak mo ka di asawan at talaga nga awan ti serbik, Misty? Sikatin ang ibaga iti dayta. Saan asya? Ha, Ay, mabalin ka, Didan. Saan ati umay ni tita Caridad ti pagsalitaan ta? pasensyakan, Misty. Oh, ayan dagiti papeles anas ka na pirma ah. Yag mo dito opisina. Mabit lang, Misty. Inakalaan. Nagsapa mo tarimwar ni mama, papa. Jak pa'y nga roden na bangunan ni Jesseled mi, iho. Itay nagdamaga kinisimang, nakarwar ka nun. Sa dino ka no tinapanan na. Jak mo. Sika, apay nga da ka pa'y lang dito'y balay. Numalimak ka mapan iti opisina, papa. At apay ngamin sarakag a kliyente itabigan. Kasta ka di? Kabarbaro a kliyente? Wen, papa. Kat amo kadakkel ti maisarag ng investment iti negosyo tayo. Nasaya at nga rod no kasta, iho.
Namnamaag ang nakarkaro ang mapaduras mo tinegosyo tayo, nga imat matunat. Anya tararamidan nyo ditoy, Sir Fausto. Talaga nga inururay ka, Dan. Naimbagtay may ka dito eh. Ada nga minnas ka napapanak, sir. Umay ko lang ti check ditoy parking lot. Amo nga rod ni Misty, arimuar ka. Uwan, sir. Napintas agundaway. Mabalin ka di mapantapay di ta kantin. Agsarita tabiit. Sir, no diyo kaya't amaamon ni Ma'am Misty ang nagsarita tayo. Saan nga iti kantin ti papanan tayo? Ah, Kasayaatan no mapantayo iti sa bali a lugar. Tapno makapagsarita tayo ana imba. Napana ni Albert, nana si Mang? Apay. Ada ko maibagamken ko, ana? Awan mat, nana. Apay nga rod, akas la sinipsiputam ang makapanaw. Nana? Kagura na ka din ni Albert? Ha? Apay akas na tinadamag mo, balasang ko. Nabayag nga minan adinak kinasarita. Laika, amom ti ugali ni Albert. Dinala kayat amadaksan ka iti inana. Nana? Ngampatyak adi nakakagura. Nangruna kat awan mat ti rason. Sapay la ko mga rod. Diyak namin maaklo no guraan nakit din ti tao ang nakautangak iti naimbag anaka. amok nga da ilimlimod kanyak ni Misty. Nabayag ajak nang salsalunsod kan ka. Tapno maliklikan laeng ti saan may pagkinawatan. Waiter. Yes, sir. Ang makasladya kong kabalan tayo eh. Sir Fausto. Ada ka di mo may papan, iti anyaman nga ilimlimod na. Tilaang amok, sir. Ar-aramidan ni Misty ti amin. Tapno maartapan na ti kinador as ti negosyo nga imatunan ni Albert. Anya? Dahita ti agpaiso, sir. Kano pa'y aplano na nga artapan ti negosyo da Albert? Itay laang nabit, sir. Kaya't na apanagnakan, analalay nga amang nga agimaton iti negosyo ngam ni Albert. Tsaka mo no anya ti plano, maiha. Ha? Ano ti kaya siya asawan, senyor? Nagturpos kan. Suma cum laude ka pa eh. Imposible ngawan pa'y planom amang ipakat iti inadal mo. Senyor, kaya't ko pa'y tiagsubad kada kayo. Babaan iti panagserbik kas babaunan nyo. Ha? Diyak kaya't ako na inyo nga awan utang ko anay bag anakam. Diyak kaya't ako na inyo aga po ta nagturpusakon. Kat panawan kayo latan nga awan anyaman na. Una yun na nagtanok kan iti kastaan ako ng balasan ko. Senyor, Iti likodan dagiti aramidan kan kati asawa. Maalam pa'y lang nga panunutan ti pagsayaatan mi a pagserserbyam. senyor, kas iti nakunakon. Kaya't ko tiagsubad iti utang ko anay bag anakam iti pamilyayo. Tano saan aga po kada kayo. Diyak matunoy ti arapaap ko. Pakaragsakat dayta nang ngagakan ka, iha. Kat sapay la ko mga rod, tamakaanos ka. Iti likodan ti aramidan kan ka ni Caridad. Gusto amin nga imbaga itay kan ni senyor. Ha? Amuyo, nana? Pasensyakan. Ngam nakita kayo itay nga agsarsarita. Ingka gumaak ti dimngag iti saritaan nyo. Nana? Husto ni senyor. Natanok kauna yan, balasang ko. Kadyak nagbidot iti panangipapan ko ididamo anakita ka. Talagamat nga minakayat ko pa'y tiagsubad iti utang ko anay bag anakam.
Diyak kaya ti basta pumanaw latan. Ajak man lang nakapagsubad, nana si Mang. Addakan ka dayta. Kat idawdawat ko nga agbaligi ka iti amin a planom iti biyag. Agyaman na, nana si Mang. Sa bagay, masiguradok nga agbaligi ka. Ngamin, napakumbaba ka. Tauray no nagturpos ka nga daan pamadayaw. Nagtalinaed a nakabadek ka iti daga. Banag amang itundantukan ka iti panagbaligid. Nagbayag ka iti nangibaunakan ka. Sa itata nagsubli ka. Awan matlagayam tinapintas ama ipadamag mo kanya, dan? Misty? Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kasla saan matan asikaday di dan asigod an abilidad. Kan nasiglat no may papan iti negosyo. Misty, naira na lang ang malas ti pagnak. Iso nga awan nagbanagan na. Malas? Wano agbalbalin kan asadot. Misty, Ibagamlangan kanyak ti agpaiso, dan. pangaasim Misty. Di na kumamot kagura. Ammom ngar aramidag ti amin. Tapno maipaay ko ti kapintasan ng aserbisyo kun ka. Di kagdanag. Saan nga aglabas da ito'y alawas? Nga awan tinapintas ama ipadamag ko kun ka. Rumbang lang. Tanasan. Amangan numapukawan ti panagtalakkukan ka. Adda dagiti banag nga asikaswa kamado. Tamakitak ngamin kat kasla di mo matan ikaskaso. Karidad, Diyak amo no anyan ti mapaspasabakat ka. Di ka mat ngamin na nagtigtignay. Kasla binaybay amon anamim pinsan ti amin na planom. Nang ro na ti may papan iti saritaan nyo kan ni Fausto. karidad, imbagak matan kan ka. Agur urayak lang itinapintas agun daway. Tsak kaya ti agdarasudos, tamangan no anya ti mapasamak. Narigat no agbidduta, ta sigurado ang mapay ti amin. Amado. Uray si ka. Di mo mo't kaya ta pumalpak ti amin. Saan ka di? Wan? Nukas tangarot. Saan matarumbang nga agdarasudos ka? Tano agkamali ka. Di mo ton mailintag ti amin. Amang ano nakarkaron ton amapurnada ti amin a plano ta. Amado. Agtalag ka kumakanyak. Di ka agdarasudos. Tapno na anayas matlaang ti amin. Madlaw nga adda kayat nga aramidin ni Senyora. Nga kaslasaan nga umanugot ni Senyor. Nana, Iso asika, Laika. Agan-anad ka, ha? Ang mga nusikan tukit di ti pagbalatakan ti amin. ha? Ni, apay nana. Awan mo ti basol ko. Apay niya siya ti madaksan. Saan ta nga ammo no anya ti plan-planwan ni Senyora? Anyat ammo. Ang mga nusikakit di mo ti punpuntiryaan na. Saan mo't siguro, nana? Narigat ti agsigsigurado, Laika. Ammom dayta? Maawatak, nana. Bueno. Basta agan-anad ka. Ulita. Narigatan. Amangan no si kantukit di ti madaksan no agtinag ti kwenta. Nagsapa ka matanagawid, iha. At naka di parekot. Kaya't ko lang ang taginan na, Papa. Kaslang aming nabambano ka. Isti. No nawayala ko matipanawan ko. Kaya't ko timupan iji resort. Iha, sikat ti boss, itinegosyo tayo. Ukuam amin na gundaway. No kaya't mo ti ag-relax, o di ag-live ka. Diyak kayat, Papa. Ang mga nadyak tuket di maaramid ti kayat ko. Nga, anya? Amang paduruas iti negosyo nga imato na. Ha? Dayta tipod na, Papa. Kaya't ko apaduruasan ti negosyo. Iso nga aging kat kabalak. Agtrabaho ang tapno na lakla ka ang maaramid ko ti kayat ko. Mala, adakan ka dayta.
Gamjak kayat nga abuswom ti bagim iha. Payat mo ti aginana. Adakan ka ti amin agundawan. Jaga mo no anya tirumpang asawag si Mang. Senyor, At dadagiti banag nga ipagarup ko akabalak at ang lan ngam saan matgayam. senyor, nabagas ti insawang niyo Adda ka di parikot? Si Mang, Amangan no adda maitulong ko. panagkunak kitawan. Iso apasensyakan, jak maibagakan ka. Maawatan kayo, senyor. Gamno bilang laeng, si dada anak at tumulong, basta ka baulak. Agyaman aksimang. Talaga kayariga mon, tipudpud no akamang ti pamilya. Anya ti kayat asawan da ito, Dan? Apay nga inyag na iti da ito aluga? Kaya't ka makasarita itinalapat, Misty. Ha? Jak amo no ibilang mo akinadorsok da ito nga aramidak. Ngam awanan ti amok ka sa bali pa'y apamuspusan. Dan, Di ka kumagbutang. Saan ka apagaramidan iti dakas? mabalin ka di? Di ka nagpalpalikaw pa'y? Ibaga mo no anya ti kayat mo nga ibaga. Mataktakak lao na yan. Kasano ko maamataktak ka ako na? Awan mo ti trabaho ita, tarabi. Ha? Kaya't ko amaamuan ti amin. Anya ka magtandan? Nagadupay laang apalpalikaw mo? Misty, Ibaga mo no anya ti gagaram. Di kan agpalpalikaw kunakmat. Misty. Talaga ka di adinak maayat? Ibagam kanyak ti agpayso. Maayat nak ka di? Wenno saan? Dan, anya ka din da ito yung aramitam. Inakon, Saan, Misty? ibatan nang, anya tar aramitam kanyak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Siyak ti ayatong Misty. Tinungpanak. Aglablabas ka na. Iso nga agpinasinsyatang roden. Saan? Ayop ka dan! Ayop ka! Ayop ka! Taga-inap lagayam. Kunak lakit din no agpaypay so day chay apasawa. Dandanin tuming nga terapi. Nakaaduak maten iti nainom. Ngam kaslasaan ko amarik na asumilod ti ara kanyak. Aging ga ita. Kaslamang mangod ko pailang dagiti imbaga kanyak ni Misty. Kaslakit din awan apulos ti serserdik gapo kadagijay nga insawang na. Awan kaditi patagken ko na dagiti aramidak. Di nakadimarik na apulos nga aramidik ti amin para kinkwana. Nagregatan ti kastoy. Nakasaganak amang isakripisyo iti amin ko para laang kinkwana. Ngam apay akas jay akas laawan apulos ti patagdag iti aramidak. Lakit din no asino ti adda ditoy. Si kamot gayam iha. Kunak no nakaturog kan. Nalukagak, Papa. Aguroy ka man. Apay akas labumbumsag ka.
Kaslad na kinabutan mo. Anya ka di tinapasamak. Nabati-batak pa ba? Anya. Adda ka no kampay idi ti mayat amang idadanas kanya. Anya? Si kamu dia. Tagtagay na lang, Dayjay. Laglagi pa. Sungani iti kinapudno ti kay papanan ti tagtagainan. Sana mapasamak no anyaman tinay tagtagainan mo. Iso di kagdanag. Papa. Kan maysa. Adak ditoy iha. Jak itulok nga dagaramid iti dagas kan ka. Agdalan dapay nga umuna iti rabaw ti bangkay ko. Jak pa'y lamalipatan tinasao kanyak ni Senyor Idirabii. Nga niya, nana. Adda kano dagiti banag nga impagarok na, no kabailan na atenglan, ngam saan mat gayam. Ha? Nabagas dayjay nga imbagana. Amok nga adda kayat na asawan, ngam jak amo no anya. Amom kadi, nga itala ang anakitak tikas jay a panagaburido ni Senyor Amado. Anya? Dayta ti agpaiso. Katamo, nadagsan ti bakbaklayan ita ni Senyor Amado. Nadnadlaw nga dahang over mo, Dan. Pasensyakan, Misty. Adda ka di parikot mo. Ibagam kanya. Pasensyakan. Kaya't ko lang amin nga iliwliwag dagiti na isawang mo kanyak, idi kalman. Ha? Di mo ko mapanunutin ang nasakit tinakam ko. Ngam kasla nadagsin lang amin itiriknak ti panagsaon. Takas laawan mo't gayam ti serserbik kun ka. Ano yan? Kas kala babae, Dan. Ha? Di mo man ipakita kanyak analupoy ka. Jak kayak tikas na. No na isang wang kumandagiti na ibagak idikalman. Kat gapo iti suron ko. Alan, agtrabaho kan. Lipate mo dagiti na isawang ko idikalman. Amumat ano nalpas kun ana ibaga. Awanan kanyak dagijay. Sige. Panawan ka pa dito opisinang. Ilong ko, Adan. Isa siguro akas jay na itagtagainap ko, Idirabi. Gapot na nasakit gayam tinakam na kadagiti na ibagak kan kuan. Makita kita. Si kamot lang ti apektado. Gapoy ti pagparparikutam, Idirabi. Amado, Anya nga ita, si kan ti agmamayo. Kasano kat nagpuyat kamat ngamin. pangasim, Amado. Dinak pakibiyangan. Una yan karidad. Agsubsublin sa manen ti sigod nga ugalim. Anya, Sapay la kumatasaan. Tamangan no maulit tiba-tibat tinapalabas. anya, Nagbiddo ta kiti na minsan. Ngam nagbabawi ako ni tinakana. Iso asapay la kumatasaan apumayso ti paliiw ko. Ngagsubsubli ti sigod nga ugalim. Tapno maliklikan met ti madi apagtan. dinak pangpangtaan, Amado. No nagbalinak a pasensyo sa ide, kat inay ay kulaang tibakik. Ngamsan itan, iso asaan kalaangan nga agbidot, Amado. Saanak itan amaputang, kat nakasagana ak ang mga ramid iti amin, tapos saanak kon ang maagrabyado. Adtoyan dagiti ka sa pola, Misty. Kompleton dagita. Nasaya at mat.
O anya, nasakit pa ilang tinakam mo kanya? Ha? Kagora nakpailang? Jakmet imbaga ang nasakit tinakam ko ken kakit. Imbaga, nagsakit tinakam ko kadagiti insawang mo, may papan kanyak. Isumat lang nga iso dayta. Mabaling ka di, Dan. Di ka man agbalin nga emosyonal na unay. Misty? Di kayat ko, agbalin ka anatibkar. Ngamin, si Katinam na maag akatulungak kadagiti plano. Iso adi mo ipakita kanyak, analupoy ka. Senyora, adtuyan ti danom, kan ti tumarenyo nga agas. Idi sumlatan di tala meseta, si Mang. Senyora, naskan atumarenyon ti agas yo. Saan nga bale, tanangan kayo maten. Madamdaman ton. Pasensya kayo no dagulitak. Ang saan ang mabalin nga itantan ti oras ti panagtumaryo. Amang ano kumaro ti rikritnaan nyo. Nagdagulit ka na ya. Alaman langan. Adtoy, senyora. Oh, aday ta. Natumarkon. Sige, senyora. Ayaban daklaan no adda masapulyo. Syaklatan ti umasidag ka ni Senyora Caridad. Masakit, kat amo kon ti ugali na nukas jay. Nalaka nga agpungtot. Amangan niya ti mapasamak kan kanubilang. Nana, Jack kayat apasakitan na ka. agyaman nakiti pa nang yali ka kam kanyak, Nana si Mang. Saan ka nasabsabali kanyak? Amum day ta. Iso arumbang laang nga aramidak mati amin. Tapno maprotektaran ka. Nana, Nauyong ama kapungtot ni Senyora Caridad. Kabailan na nga aramidan ti anyaman ama panunot na no agungat. Iso asikan ti lumiklik. Tapno saan ka ama isagma. Inaklong kanyak ni Misty ti may papan iti plano na amang paduras iti negosyo. Ngam di namot imbaga akayat ng artapan ti negosyo ngay matunan ni Albert. Sir Fausto. Nalabit din na kayat nga ibaga kanya. Akayat ng artapan ni Albert. Tamo na jak magustuhan ti kasjay. Siguro, sir. Gatsi ka. Papayan naliday ka. Adda ka di parikot, Dan? Awan, sir. Medyo dala hangover ko. Kaputan na pasubok ang naginom idirabi. Kita ang basit, Dan. Ang mga numapiktaran mo ti trabaho. Di kay agdanag, sir. Napatag kanyak ti trabaho. Isu ajak itulok am apiktaran. Masayat mo kasta. Amo makagurak dagiti empleyado asaan da nga asikaswan ti trabaho na. Gusto ni si Mang, Laika. Bayam nga isulatan ti mga sikaso kini Caridad. Senyor, Napadasa mo ti kinaulpit ti asawa. Amo mat siguro ti likliklikam. Senyor, apay anasingpot kayo kanya. Awan mo ti rason tap nagbalinak ang naulpit. Saan ka di? Senyor, Aklonat nga ididamo. Sabali mo ti tratok ken ka. Tasaan ka pa ngam ammo. Ngam ininot anam ammo ka. Kat napanagnakak ti kinasingpat mo. ha? Isungawan ti rason, tapno pakitaan ka iti madi. Tawan magtibasol mo kanya. Ita, ininutin ang mapalpaliw mo. Saan ka di? Uwan, Nana si Mang. Gusto amin dagiti na istoryayo kanya. Adda dagiti pagtang asabali ti pan nakaawat tayo laika. Kas kumakan ni Albert. Nalaos tigura na iti ama na idinadoktalan na anaki relasyon iti sabali.
Agam, kita ita. Ininutan anapunas tigura na iti amana. Saan na kasidi akanayon da nga agsubang. Uwan nga ron, nana si Mang. Kaslakit din da Senyora Caridad kan Albert pa itan tiyad adasan nga kinaawatan. Laika, Nga madlawan sana kayat ni Albert ti mapaspasama. Madlaw nga aramida na ti amin. Tapno maurnos ti anyaman asusik ti pamilyada. talaga ngamin anasingpat ni Albert, balasang ko. Nalaing at tumulong. Kang runan iti amin, saan anapasindayag? Napakumbababay. Napanot na kakon dayta, nana si Mang. Laika, Iso nga ayunak dayta nga imbagayo kanya. Itay pala ang akit kitaan na. Ada kayat mo nga ibaga. Ha? Ang mga no kayat nakmanan asideran. Aramida mon. Ni, anya ko matipang siderakan ka, Misty. Jak amukan ka. Amom aprang ka akdan. Ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Kat dinakmat siguro mapabason. Awan ti panider ko kin ka. Saan ka matapapabasulan? Nasaysaya atan day ka nalawang. Apay nga rod akit kita anak itikas na. Awan, Misty. Sapay lang ko matadi mo ikan iti sa bali akay papanan, ti panangkit-kitakken ka. Simbangpat ka din ni Albert? Saan pa eh? Apay ngamin. Adda kayat mo nga ibagakan ko na? Awan, Caridad. Anya ka diti kayat mo apagparangan? Anya ti mapaspasamakan ka? Ibagam kanya. awan, amado. Kasano ang matulungan ka no kasta ka mat? Amado, dinak ko man pilitan. Ngamin, amok at dinak to matlayunan. Caridad. Iso apangasin ko ma. Dinak kun dagulitan pa'y. Naimbag mo tamaranaan kay ta, Laika. Ha? Albert? Di ka kumamasmas daaw. No, lumiklik-likakan ka. Maawata. Amok ayal alikakanak laang. Di mo kaya't nga dadaka sa mapasama kanya. Put na dayta. No saan lang ko mga iti dayto asaludsudok ka? Amang no saan ka pa kasarita? Ha? Katsapay lang ko ma. Tadi mo matagidaksin dayto asaludsudok. Anya dayta? Kahit ko lang nga maamuhan. Planong ka di tagtali na idlata na babaunan aging katingganan. Albert? Nagunod mo ti kangatwa na pamadayaw iti panagtorpos mo, Laika. Ngam abay nga da ka pa'y lang dito'y balay ngagpapaay kas babaunan. Awan ka diti panggap mo agtrabaho? Apay, Albert? Nauma ka din kanyak? Di na kun kaya't makita pa'y? Di mon kaya't apagserbyan kayo? Laika, Saan ka kadi akontento iti panagserbi kada kayo? Kaya't mon apumanawak dito'y? Laika, Jay... Direct saan apan narita, Albert? Kaya't ko ti agsubad kada kayo. Nangrunakan ka. Iso nga uray no nakaadalakon. Adda akpay laang ditoy. Tadyak kaya't ako na inyo ama ng gundawaya. At ila ang tulong yo ti inalman ko. Nangrunakan ka. Iso ano kaya't mo apumanawakon? Lading itek. Saan ka mapatgan? Takas itinakunakon. Kaya't ko ti agsubad kada kayo. Kat kaya't kayo pa'y apagserbyan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Napingat mat ti panagsarita yu itay ka ni Albert. Napatagsakit di tinagsaritaan yu. Nana, Nagamakak itay, tamangan kunak no makita na kayo ni Senyora. Naibaglangan, ta saan? Aguray ka man. Apay, analiday ka, lay ka. kas lang amin kayat na ko napapanawan dito ni Albert. Nana si Ma. Anya? Kas ti tenor ti panarita na itay. Kasladyak sa mamati, lay ka. Amok ni Albert. Di na maaramid ti kasta. Nana, Amangan no saan kayo lang ang nagkinaawatan. Imposible ngamin ang maaramid ni Albert ti kasta. Nagsapan ang nagawid ni Albert. Adamot gaya man, tani. Agdan dit agarahe ti kutsena. Di mo't itay lang katamdamagam no si Mang Peten. Itataddan, ibagam manasapa nagawin. Amado, Anya ka din ti mapaspasamakken ka, Caridad. Saan ba't nga agsusurot ti ibagbagam? Umustan ti Riknam? mayaton, tinakon pakadanagan. Nasayat no kasta. Caridad, agserbi ko man eleksyon kan kadayta. Taripatwam ti bagim. Saan mo nga abusuan? Tama nga niya ti mapasamag kan ka. Wanan, di na konsermonan. Amok ti aramida. Ha? Ni Sir Fausto. Saan arumbang asong batak dito iti awag na? Amangan no makita nak ni Misty. Agatap to laki di dayay. Amangan no kagura nak tumanen. Ay, mapanak i Jerwar. Tapno di nak makita ni Misty ang makisarsarita iti cellphone. Inyawag kanyak ti may nga amigok ti may papan iti kabarbaro nga investor. Isu kanu nga minti nang i-endorse kan kuha na dita opisina. Gam kaslasan kanumet anas asikaso, Dan. Anya? Imposible asaan anasikaso, sir. Isu tinyawag kanyak di amigo. As asikasuan ni Ma'am Misty ti amin ang may endorso dito opisina, sir. Di naliwliwayan na kita. Apay nga rod asabali ti komento ang nakagtang kanya. I-follow up po, sir. Alaman nga rod. No kabaalam nga urnusan asiksika. Asikasuamon. Uray di mon ipakaam mo ka ni Misty. Ang mga no nakarkaro nga agatap ni Ma'am Misty, sadyak ipakamukin ko ano ti may papaniti dito, sir. Malala, sikat ti makamudan. Tinapatag, kat maurnos dayta aparik. Ayan niya, Albert. Ada iti silid na, senyor. Una yan ni Albert. Nasa pangagpaiswa si Mang Pet, manipod iti opisina. Nga magpupupok matlata ni Jesseled na. Senyor. Apay kanwaya. Amangan met no masakit, iso anasapa nagawid. Ay, jakman amo, senyor. Jakmat ngamin nakasaw itay si Mangpet. Ala, bayan tayo langan. Amangan nurumwar matlaang dayjay, intun madamdama. Kinapod no na, katyalang-alang ko ti may papan iti dayjay nga investor. Anya? Ngam apay, Misty. Makatulong dayjay iti nakarkaro a panagturas ti kumpanya. Diyak kayat nga ag-invest iti kumpanya dayjay nga investor. Anya? Ngam apay. Anya ti makagapo. Di mo damagan. Basta umayon ka kumalatan iti kayat ko ang mapasamak. Kasanon no agunget ni Sir Fausto. Siya akong ti makaamukin ni Papa. Patya ka mawatan nak dayjay. Misty?
Adda nga min sa bali anadlaw ko iti daychay nga investor. Iso ajak kayat amakastrak iti kumpanya. Amangan mo rada pa kay naigan tinagsaritaan ni. Isong adalang iti silid na ni Albert, nana. Nalabit akasta. Ang imbagaklatan ka ni Senyor Amado. Ajak amuno apay nga dalang iti silid na ni Albert. Nana, Jak ngamin kayat nga darum swa aparikot. panagkunam, nana si Mang. Anya ti kapintasan nga aramida. Anya ti kayat mo asawan. Tungpalot ka di ti kari, nga agsubadak pa iti utang ko na imbag anakan. Ha? Wano agpakada akon, kat agsapulak-laangan iti panggada. Laika, balasang ko. Amumet asuportado ka. Uray anya ti agbalin a desisyon mo. Suportaran ka. Isungadakan ka ti desisyon. Patsyak nga amum no anya ti rumbang nga aramida. Amok nga da kayat yung adamagan kanyak, papa. Iya. Agsao kayon. Tano di kay pala agsao ita. Di kay ton ikan iti gundang yung agsalutsod. Kumusta dya investor? Intern down ko, papa. Anya, ang dakil ti invest day dya iti negosyo. An-anuan tayo ti dakkel nga investment? No saan tayon tumatan nga agtutunos? Anya ti kayat ko asawan, iha. Nangisayang katak iti background investigation may papan iti daychay a tao. Kat masiguradok nga awan tinapintas a pagbanagan tayo. Anya. Patyandak ko ma, papa. Isala din ita. Intern down ko daychay nga investor. Tadyak kayat nga isukit din ti pangrogyan ti saan to a pagkikinaawatan. Naimbag tanawatan na ka. Dakkel nga account ti pinaluspusam. Impagak magtangkan ka. Siya kung ti makaamu iti ama. Misty? Ketsi ka. Kumusta matan ti papaaramid ko? Adda ka din impadamon ti kinasalitang atao. Narigat no iti cellphone ti pagsaritaan ta, Misty. Dan, Agsarita tanto iti opisina inton bigat. di na ko mapaggagaran dan. Ibagang itan. Adday ta ka manan. Di ka manan makauray ako nak. Anya ka kadidan. Kaya't mo ta makaungat at ka, ha? Misty, jak kayat ti kasta. Isu ano agpungtot kamutlaan. Putdal kon ti saritaan ta. Bye. Ladingitak, Misty. Ngum no jak aramidan ti kastoy. Agnanayonen aman mandaran naklatan. Nasken mo't nga ipariknakin ka amabalin ka alabanan no kayat ko. Iti kasta. Saan nga agnanayon asyaklatan ti tagtagibas sita. Apay ang makapungpungtot ka, iha. Awan, papa. Imposible nga awan. Nadnadlaw iti jar mo. At nakaungat mo. Teka di kinasaritam iti cellphone. Ha? Nakita kita nga nakasarsaritam iti cellphone. Iso ka di kapungtot mo. Wan, papa. Sino nga minday dyan? Aya. Gayam ko, papa. Dimot ng rabi ni Albert. Apay ngay? Nagsinublat kaming kanina na si Mang Anapan nagtuktok iti silad na, senyor. Ngamsaan anang lukat. Ne, apay ngay? Di mi amo ti rason, senyor. Amangan met no masakit. Ha? Mabit lang.
Siya kung timapan mang tuktok kan kuana. Ni Misty man ang tinag-text. Basaak. Diyak laing pagarop ama aramid mo tikas jay kanyak, Dan. Kunak tupay kahit. Makapungtot ni Misty. Gapo iti panang putid ko iti saritaan ni. Baybayak lang. Masiguradok anarik na namut akabailak atob nga rin ti kayat na. Gapo iti naramid ko. Iso man ang tinag-text. Siguraduam laang amaragsakan iti ipadamag mo kanyak no bigat. Tano saan? Agaluwat ka. Ay, anyan ni Misty. Aging ga iti panag-text na. Naturay lata. Jak lata replyan. Agsarita kaming tulatan iti opisina intun bigat. Anyati ko na ni Albert. Saan ka no amabisin? Kaya't na kanong tiagin na. Anya? Kasta mo ti kunana. Amado, amangan kitino at damot parikot na. At dayta ka manan. Awan ti parikot ni Albert. Tano adda. Inyo man na kuman kanya. Oh, Nalabit na banuglaang dayjay jay opisina. nakaskas daaw lang amin. Kasano kuma mabannog kat nagsapa mo tanagawid. Saan mo tagaputan na sapa nagawid? Katawanan ti inaramid na jay opisina. Saan ka di? Amado. Iso abay-bay ang talatan ni Albert. Untinto ka mat siguron iti impadamag ko ken ka, Misty. Gusto ka? Pakairanudan mat gayam, di kinatulag mo at tao. Unak tumot ngamin ken ka. Agtalag kalaan kanyak. Sige, panawan ka dito yung opisina. Mabit lang. Apay, Misty. Pudno anaragsakan at iti impadamag mo kanya. Ngam saan kapailaan nga absuelto iti inaramid mo iti rabi. Ha? Jakon kayat nga ulitam day chay, Dan. Ta iti sumarunong nga aramidam tikas chay. Talaga nga ikan ka iti pagnakmang. Napatagsakit iti kagaram, takinid daw mo pa iti panagsarak ta, panyero. Wan, Panyero. Gusto ka? May papan ka di manan kini Misty daytoy? Panyero. Anya nga minaya ti parikot mo kenkwana. Saan na may panggap ka ni Misty daytoy, Panyero? Kinasinarak ka, kapoy ti sabali abanag. May papan nga ro diti anya dayta, panyero. Amado, kaya't ko pagsaritaan tati may papan kadag iti negosyo ta. Anya. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.